Depuis la prison, le leader ambazonien a changé de vocation. Il est devenu disciple de Jésus pour ses codétenus. Selon Bandakani, le président du NMP appelle les sécessionnistes au dialogue avec le régime Biya pour mettre fin à la crise. Cela fait 3 ans déjà que Sidiki Yaktab est aux mains du régime Biya pour avoir appelé à la sécession de la zone anglophone du Cameroun. Il est condamné à vie en août 2019, éloigné de sa lutte, de ses soldats, il sera renversé par un de ses proches pour prendre la tête de l'Ambazonie. Son destin de libérateur du peuple ambazonien a changé de direction. Il finit par se résoudre que sa propre libération est pour le moment compromise. Il va alors décider de changer de vocation. Il décide de divulguer la bonne nouvelle de l'évangile à tous ses codétenus. Il porte désormais l'habit de pasteur. C'est Bandakani qui a parlé de cette reconversion de Sidiki sur les ondes d'une radio privée à Douala. Le leader et président de l'Ambazonie Yaktab est devenu pasteur en prison. Il a compris que l'affaire de crise anglophone est mauvaise. Le président de la République gère cette situation en grand. Il ne doit pas aller dans les zones anglophones, il va rester à Etoudi, sinon vous allez envoyer un snippet pour le tuer comme il risque de Biipno, a-t-il déclaré. En octobre 2017, en s'autoproclamant président de l'Ambazonie, Sidiki Yaktab avait un rêve pour ses concitoyens anglophones, mais cela s'est heurté aux armes du régime Biya, qui a refusé catégoriquement la sécession. Mais pour Bandakani, le leader ambazonien s'est réveillé tard de son rêve, qui n'est que de l'utopie. Le paradis ambazonien est une chimère qui ne va jamais se réaliser. On ne va jamais accepter la sécession. Il faut concilier la riposte militaire et le dialogue pour sortir de cette crise dans le nord-ouest et le sud-ouest, a expliqué le président du nouveau mouvement populaire, NMP. Aujourd'hui, Yaktab et 9 autres de ses collaborateurs ont été condamnés à vie pour terrorisme et sécession et purgent leur peine à la prison de Kondangui.